Ano ginagawa mo, Max? Uy, ano ginagawa mo dyan? Ha? Ano ginagawa mo? Ha? Tignan yung buhok mo, buhol-buhol na. Halika, lapit ka. Uy, nagpapakiliti si Max. Oh. Max! Max! Ala! Yala! Aray. Aray. Huwag yan, Max. Aray, Max, aray. Aray. Hala, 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 hala. Hala. Kamot na naman. Huwag ka magkamot. Ay, ay, ay. Aray. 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 Aray, atulis ang ipin ni Max. Nire-wrestling na naman yung kamay ko. Tama na, Max. Tama na, Max. Kamot na lang, Max. Kamutan kita. Kamutan na lang si Max. Ngiting tagumpay ah. Ano? Saglit lang. Max! Uy! Chuik! Ano ginagawa mo? Ha? Ha? Pugi. Ikaw, Max. Pugi. Ya! Ha? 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 Ya! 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 Nabulo lang yan si Max. Ya! Ano, Max? Nabulo ka lang? Ya! Ano? Huwag ka magulo, Max, ha? Diyan lang. Tingin ikaw camera, ha? Oo. Saglit lang. Iwan ko muna yung camera kay Max. Smile ka lang dyan, Max, ha? Diyan, smile ka lang. Diyan lang, smile lang. Kami? Si Max. Si Max. Nandiyan ka pa, Max. Hindi talaga gumalaw si Max, ah. Ang galing, ah. Ang galing talaga ni Max. Ang galing ni Max. Nagharap lang sa kanya yung cellphone, eh. Ano ginawa mo, Max? Ha? Nag-smile ka lang? Ha? Nangahalik si Max, oh. Ah! Nag-smile ka lang? Aray? Kamot na lang, kamot. Kamot na lang, huwag na maharot. Yeah.